Assalamualaikum, nama saya Nur Azifika binti Kamaluddin. Nombor matrik saya adalah F1062. Ahli kumpulan saya adalah Nurul Syamimi binti Idris. Nombor matrik F1078. Hari ini saya akan membentangkan tentang aplikasi remote sensing dalam pembentaan hidrologi. Isi kandungannya adalah pengenalan, cetusan masalah, kekuatan remote sensing, metodologi remote sensing dan kesimpulan. Pengenalan. Pendirian jauh atau dikenali sebagai remote sensing sering memberikan pemerhatian terhadap perubahan keadaan hidrologi dan pemboleh ubah sepanjang masa dan ruang yang dapat digunakan untuk memantau keadaan dan perubahan hidrologi. Pendirian jauh adalah sains persekitaran merujuk kepada penggunaan pendirian sinaran elektromagnet untuk merakam imej persekitaran. Ia merujuk kepada sains untuk mendapatkan maklumat tentang sesuatu objek atau kawasan melalui analisis data yang diperolehi. Hidrologi pula. Hidrologi adalah kajian mengenai penggerakan, taburan dan kualiti air di bumi. Ia juga perhatian khusus kepada fenomena seperti kitar air dan sumber air. Contohnya, bidang dalam hidrologi ialah hidrometeorologi dan hidrografi dan juga kualiti air. Ilmu hidrologi digunakan untuk kejuruteraan alam sekitar, perancangan dan pengubalan dasar polisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Syamimi binti Idris. Nombor matrik saya 0DGU21F1078. Jadi, saya akan menerangkan tentang cetusan masalah hidrologi, iaitu kelembapan tanah. Kelembapan tanah adalah sejumlah kadar air yang terdapat di antara partikel-partikel yang terkandung di dalam matrik-matrik tanah. Kelembapan tanah permukaan adalah air yang berada di atas tanah setebal 10 cm, di mana terdapat zona air yang tersedia untuk perakaran tanaman, berbeza dengan air tanah groundwater. Selain itu, kelembapan tanah dapat diukur menggunakan teknologi remote sensing dengan menggunakan metode hidrologi. Remote sensing merupakan pengumpulan data tentang objek atau fenomena yang terletak di permukaan bumi seperti tanah. Ia menggunakan sensor yang terletak di pesawat udara atau satelit. Dalam konteks hidrologi, remote sensing dapat digunakan untuk mengukur kelembapan tanah. Selain itu, pitasan hujan oleh vegetasi tumbuhan boleh mempengaruhi kadar kelembapan tanah sesuatu kawasan. Intensi hujan yang sampai ke permukaan bumi akan semakin lemah setelah dipintas oleh tumbuh-tumbuhan di permukaan bumi. Kekuatan remote sensing. Terdapat beberapa teknik pendirian jauh yang dapat memberi informasi terkait kekuatan kelembapan tanah secara tidak langsung. Misalnya, dengan penggunaan data optik seperti citra satelit atau foto udara yang menggunakan penutupan level vegetasi atau tekstur permukaan tanah, dapat diketahui kualitasi atau kekuatan kelembapan tanah secara tidak langsung. Daerah dengan nilai vegetasi yang lebih hijau atau padat cenderung menunjukkan kondisi tanah yang lebih lembap dan kuat. Sebaliknya, daerah dan penutupan vegetasi yang jarang atau tekstur tanah yang kasar dapat menunjukkan kondisi kelembapan yang lemah atau kuat. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang metodologi dalam cetusan masalah kelembapan tanah, atau ia boleh dikatakan sebagai peralatan untuk menyelesaikan masalah kelembapan tanah. Okey, contoh peralatan yang kami gunakan ialah Soil Moisture Sensor FC28. Contoh ada seperti Jalan Rajah. Dan Soil Moisture Sensor FC28 merupakan sensor kelembapan yang dapat mendeteksi kelembapan dalam tanah. Sensor ini terdiri daripada dua probe untuk melewatkan arus melalui tanah.
kemudian membaca resitasinya untuk mendapatkan nilai tingkat kelembapan. Maka semakin banyak air membuat tanah lebih mudah menghantarkan listrik resitasi kecil, sedangkan tanah yang kering sangat sulit menghantarkan listrik resitasi besar. Sensi ini sangat membantu untuk meningkatkan tingkat kelembapan pada tanaman atau membantu memantau kelembapan dalam tanah. Landsat merupakan satelit tertua diluncurkan oleh Amerika Syarikat. Landsat yang terkini adalah Landsat 8. Landsat 8 yang memiliki sensor onboard operation land image, dikenali sebagai OLI, dan thermal infrared sensor yang dikenali sebagai TIRS. Landsat ini memiliki 11 band. 9 band di antaranya berada di OLI dan 2 band lainnya berada di TRS. Landsat 1 dan Landsat 2 lebih efektif untuk digunakan kerana telah memperoleh pengimbas imej multispektral berkualiti tinggi untuk mengkaji kelembapan tanah. Jadi, secara keseluruhannya, apa yang dapat kami simpulkan ialah remote sensing merupakan suatu ilmu atau teknologi untuk memperolehi informasi atau fenomena alam melalui analisis suatu data yang diperoleh daripada hasil rekaman, daerah atau fenomena yang dikaji. Aplikasi remote sensing banyak digunakan untuk tujuan seperti peringatan dini, mitigasi, pemantauan, mempelajari bencana alam dan komersial serta bidang hidrologi secara luasnya. Pengukuran kelembapan tanah melalui remote sensing memberikan informasi penting dalam manajemen sumber daya air, pertanian dan pemantauan kekeringan. Data kelembapan tanah yang diperolehi dapat digunakan untuk pemodelan hidrologi, pemantauan kondisi tanah, optimasi irigasi dan identifikasi daerah yang berpotensi mengalami kekeringan. Sekian, terima kasih. Itu saja daripada kumpulan kami.